Noj qab nyob zoo rau peb ib tsoom me phooj ywg txhua leej txhua tus. Zoo siab peb rov qab los sib ntsib nyob rau lub sij hawm no. Zaj me lus los yog sob lus tom ntej no tuaj ntawm ib tug me tij laug nyob rau sab xeev Luam Phab Npas. Koj kuj tau xa los yog muab tuaj rau kuv tau ob lub as thiv los no lawm. Yog li lub sij hawm no kuv tus ua kwv kuj npaj tau koj sob me lus no lawm thiab, yuav muab coj los mus tshaj tawm los yog nthuav tawm piav txog rau peb tsoom hlob tsoom yau, tsoom niam tsoom txiv, tsoom phooj ywg sawv daws tau mloog ua ke. Koj sob lus los yog zaj me lus ntawm no, koj muab tis lub npe hais tias ib xyoo nim dhau mus zuj zus, tej phooj tej ywg niam muaj vaj muaj tsev zoo zom zaws, muaj tsheb muaj nkoj los caij zom zaws, zoo li yus cas niaj hnub niaj xyoo niaj hli tsis muaj dab tsi nrog luag tej li. Mas yog li ntawd txij ntawm no mus peb yuav los mloog ua ke saib tus me tij laug no sob me lus zaj me lus no nws yuav muaj ntsiab lus thiab lom zem npaum li cas, peb los mloog ua ke. Nyob zoo os ib tsoom me phooj ywg txhua leej txhua tus tag nrho nyob rau hauv peb lub me qab ntuj khwb no. Nej lub neej ho zoo li cas thiab xav li cas xwb os? Cas lub me sij hawm yuav tig ceev thiab mus sai ua luaj li? Tsoom me phooj ywg, nej cov uas tau mus ua hauj lwm, tsis hais yam hauj lwm twg, tau ua laj ua kam, ua nom ua tswv, los yog ua hauj lwm nyob rau tej me tuam txhab, nyob rau hoos cav hoos nas, txhua txhia qhov chaw, los yog ua lag ua luam, txoj me kev khwv nyiaj txiag, ib hnub nej nim hais tau nyiaj xeem nyiaj lab xwb os. Nej tau txoj me hauj lwm zoo ntau hli mus dhau ua xyoo xwb, nej nim yuav tau me tsheb cav tsheb loj coj los siv los caij xwm teb xwm chaw. Nim tsis zoo li kuv nyob hauv daim liaj daim teb, khwv hnub mus txog hli, khwv hli mus dhau xyoo, los twb tsis muaj nyiaj tsis muaj txiag. Qhov me nyiaj los yuav ris yuav tsho, yuav roj yuav ntsev hauv lub vaj lub tsev xwb twb tsis muaj. Muab xav los tu siab kawg li os ib tsoom me phooj ywg sawv daws. Lub me neej tsis xws li nej, tsis pes tsawg xyoo xwb nim muaj vaj muaj tsev zoo ob peb tshooj los nyob. Tsis tas li ntawd xwb, nyob txhua txhia lub me thab na khas, niam muaj nyiaj muaj txiag nyob hauv npas xis, caum caum thiab pua pua lab xwb os. Ho nyob li ntawm kuv ces lub niaj lub xyoo niam dhau mus zuj zus, twb khwv tsis tau, tsim tsis muaj dab tsi zoo li os. Tej me phooj ywg ib phaum, luag lub me neej niam zoo ib sij nce ib qib mus lawm zuj zus. Txhua hnub txhua hmo luag niam nyob lom zem xauv npwb npo, noj haus nchuav nthwv rau ub rau no. Txhua niaj txhua xyoo luag niam mus ncig ua si, mus thooj thiauj qaum teb dhau qab teb, mus rau txawv teb chaws. Tab sis tsis zoo xws li kuv es tuav rab me ko liag ko hlau, ko tau ko txuas mus thawm niaj thawm xyoo xwb os. Lub neej nyob nruab liaj nruab teb zoo li kuv no, ntshe yuav tu siab nrho mus tag ib sim, yuav tsis zoo li nej txhua leej txhua tus os ib tsoom me phooj ywg. Vam thiab cia siab hais tias ib tsoom me phooj ywg uas nej tau txoj hauj lwm zoo, tau dej num zoo, nej yuav rau rau siab rau lub luag hauj lwm mus ua lag ua luam los kom tsuas tau nyiaj tau kub muaj txiag nplua nuj. Tus mus ua laj ua kam ua nom ua tswv los thov kom tsuas ciaj nom ciaj tswv, ciaj huab tais vaj ntxwv lawm yav tom ntej. Thov kom nej txhua leej txhua tus tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, muaj lub dag zog khov kho, tsis txhob muaj mob muaj nkeeg mus ib txhiab ib txhis nawb mog ib tsoom me phooj ywg.